Inilah pekerjaan untuk orang-orang bernyali besar, berjuang di tengah laut, menghadapi ombak ganas, badai, dan cuaca ekstrem setiap hari, dengan perahu kecil yang bisa terbalik kapan saja. Setiap hari adalah taruhan antara hidup dan mati. Pendapatan bisa mencapai 3 juta hingga 10 juta rupiah sebulan jika hasil tangkapan melimpah, tapi semuanya tak pernah pasti. Terkadang mereka pulang dengan tangan kosong. Inilah dunia nelayan, penuh bahaya, penuh perjuangan, dan penuh ketidakpastian.